Halo, Assalamualaikum. Saat ini saya lagi bongkarin laptop Acer ya, Acer E1470. Ini kasusnya keyboard sama LCD-nya rusak. Keyboard dan LCD-nya sudah saya bongkar. Tapi Windows-nya juga crash, jadi blue screen seperti itu. Makanya ini sambil nunggu spare part datang, LCD sama keyboardnya ini sedang dalam proses instalasi Windows. Jadi saya install ulang Windows-nya. Tapi masalahnya kan harus pakai mouse sama keyboard eksternal. Nah, ini ternyata yang jalan USB-nya cuma satu yang di mainboard aja yang warna biru. Yang di sebelah kanan ini sudah saya lepas. Ini nggak bisa di tag ya, nggak bisa di tag USB. Jadi agak repot kalau harus colok cabut mouse sama keyboardnya di sebelah kiri, karena yang terbaca cuman ini aja. Ini sudah saya lepas USB yang sebelah kanannya, di sini kan letaknya. Dan ini sudah saya bersihkan pakai cairan pembersih, tapi masih belum di tag. Ternyata memang kondisi fleksibelnya agak memprihatinkan ya. Jadi seperti ini nih kondisi fleksibelnya. Jadi ujung-ujung fleksibelnya ini ada kotor banget tuh, seperti ini. Ini sudah saya gosok pakai cairan pembersih padahal. Tapi memang masih belum di tag ya, masih belum di tag USB-nya. Ini kotor banget konektornya yang di fleksibel. Yang di mainboardnya juga sudah saya gosok-gosok pakai cairan pembersih. Yang di USB-nya juga sudah, cuman ini masalahnya seperti ini. Jadi yang di fleksibelnya kotor banget, dan ini masih belum di tag ya. Sudah dikerik-kerik, sudah digosok-gosok, masih belum di tag juga. Salah satu ujungnya yang tersambung ke USB ini sudah saya potong sekitar 1 milian lah ya, ujungnya ini saya potong. Jadi maksudnya biar si konektornya ini kan udah agak aus nih sepertinya, yang tersambung ke USB-nya ini biar dia konektornya nyambungnya ke agak lebih dalam ya, jadi ke konektor fleksibelnya yang lebih mulus seperti itu. Ini trik saya biasanya sih bisa ya, cuman ini nggak tahu nih, coba dulu. Soalnya saya juga nggak ada stok fleksibelnya yang seperti ini, harus nyari dulu. Ini coba aja trik sederhana, jadi dipotong ujungnya sekitar 1 mili seperti ini. Ini kita potong yang ujung yang sebelah kirinya yang terhubung ke mainboardnya ya. Kalau yang ke USB-nya kan sudah saya potong. Nah, ini tinggal satu ujungnya lagi yang belum. Ini sudah dikerik, sudah digosok juga masih belum tersambung. Ini kita potong aja kira-kira 1 mili ujungnya. Tapi diusahakan serata mungkin ya. Jangan sampai miring. Motongnya serata mungkin. Kita fokuskan dulu. Nah, kayak gini. Kira-kira 1 mili di ujungnya. Nah, sudah dipotong kayak gini. Aduh, kuku saya kotor banget. Ada jorok, ini belum dicapitin kukunya. Kayak gini tuh. Ini sekitar 1 mili dipotong ujungnya. Jadi maksudnya biar di soketnya tuh masuk lebih dalam lagi, sehingga yang rusak-rusaknya di sini yang sudah ausnya terlewat ya. Kayak gitu. Era kukuna karoneng kieu, aduh ya Allah. Ya udahlah, abaikan saja. Oke, langsung aja kita pasang. Semoga bisa ya, bisa di tag. Ini
lebih amannya kita shutdown dulu, dimatiin dulu aja untuk menghindari konslet. Laptopnya kita matiin dulu. Ini tampilan di monitornya. Jadi yang detect cuman sini aja, yang sebelah kiri aja USB-nya. Ini saya pakai buat mouse, agak repot harus colok cabut. Ini kita shutdown dulu. Lanjut kita pasang tadi USB yang fleksibel yang sudah kita potong ujungnya sedikit. Kita sikat-sikat dulu aja. Ini adaptornya dilepas dulu ya. Ini kita sambungkan lagi. Dipastiin kunciannya rapet, presisi. Ini juga kotor banget. Mungkin udah lama juga nggak dipakai laptopnya, jadi kondisi dalamannya juga kotor banget kayak gini. Kita pasang di sini. Yang ke mainboardnya kita sambungkan. Sepresisi mungkin, serata mungkin ya. Oke, sudah dikunci. Kita sambungkan lagi adaptornya. Oke, lanjut dinyalain lagi laptopnya. Bismillahirrahmanirrahim. Fan-nya sudah muter, indikatornya juga sudah nyala. Kita coba cek apakah USB-nya sudah bisa terbaca atau belum. Kita hubungkan mouse-nya ya. Ini dicabut dari USB yang sebelah kiri, kita colokkan ke USB yang sebelah kanan. Kita coba cek apakah sudah bisa terdetek. Dan ternyata masih belum terdetek. Kita coba pindahin dulu ke sebelah kiri. Ini mouse-nya sih oke ya. Di sebelah kiri ada tuh, di sebelah kiri ada. Di sebelah kanan kita coba colokin lagi. Ternyata masih belum kedetek. Biasanya sih bisa ya, cuman mungkin kondisinya nih udah nggak connect ya fleksibelnya. Ini yang dua-duanya juga belum kedetek. Coba kita kerik-kerik lagi ya. Ini hati-hati soalnya masih nyala mainboardnya, jadi jangan sampai terlalu kegoyang nyabutnya. Nah, sip. Kita coba kerik-kerik lagi ujungnya, yang terhubung ke USB maupun yang ke mainboard. Agak repot kalau harus nyari dulu. Nah ini nih, ini kan kondisinya kotor banget tuh, kayak gini tuh, sampai hitam. Sudah terlewat sih yang ausnya, jadi dia sebelah ke sebelah dalam lagi, tersambung ke USB-nya. Nah ini yang ke sebelah dalam, kita coba klik lagi, dibersihkan biar dia lebih terkoneksi ya ke mainboard maupun ke board yang USB-nya.
Ini juga sebenarnya tadi juga udah dikerik-kerik, cuman mungkin kurang bersih. Kita coba kerik lagi sampai bersih. Aturan menrek shooting mah di capitan heula kukun atunya tadi teh poho euy. Jadi we era kagok lah kapalang. Tah geus rada herang ya mah. Tuh. Ulah nempokana kukuna ya, nempokana fleksibel na wae. Geus rada herang. Oke. Coba yang satunya. Kuku koneng mah abaikan saja. Kita sok ngarawuan ting tahu jadi we kararoneng kukuna. Hai. Tuh udah guys, memprihatinkan pisan ya kondisi fleksibelnya meni harideung. Juga nu makena jabrah ya mah. Nandena di kolong hawu sih gana mah. Atau laptop mah kuduna di lomarian, ulah di kolong hawu teuing narohna da harideung tuh. Goreng. Bismillahirrahmanirrahim. Disambungin lagi ke papan USB-nya. Ini masih nyala kondisi mainboardnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati aja nyambunginnya. Ini ganjelnya juga lepas, euy. Harusnya sih di shutdown dulu, cuman gila. Can asup euy. Oke. Coba dites deh. Colokin lagi mouse-nya. Can kaditekeneh wae, berarti kudu diganti ya mah. Trikna teu works gagal total ya. Biasanya mah bisa. Can kaditekeneh wae, coba bisi kurang asup kabelna. Coba di shutdown deui heula. Kurang paruman heula laptopna. Shutdown. Nah, di shutdown deui. Bisi konslet. Adaptorna dicabut heula, kela nuhun parum lampuna. Tos parum lampuna, kipasna tos eureun. Cabut heula adaptorna lah. Ieu urang cabut deui, urang dilereskeun heula. Cik gerah hurung euy Coba orang oncoran. Geus dikerik-kerik sampai ke bersih, kaherang. Can nyambung keneh wae. Geus herang padahal mah coy. Tuh. Geus herang, banyak kan ya. Can nyambung keneh wae. Urang coba dikosok-kosok deui na. Di mainboardna. Ku cairan pembersih. Iya di dieu. Coba dikerik sakedik ku eta.
ku ujung jarum pentul biasa masuk bisanya. Nah, konektornya dikerik sakedik sok harideung itu di dia itu. Disikat-sikat deui. Semprot-semprot sampai benar-benar bersih sisa-sisa cairan pembersihnya ya. Coba kita sambungin lagi. Ini ganjolnya lepas tuh. Kalau nggak pakai ganjol dia longgar ya. Jadi harus dipasang juga ganjolnya. Ini dipastiin pas, presisi. Ini kita pasang lagi ganjolnya. Mana pinset tadi? Sok nyumput. Bebaskeun ganjolna. Tah gitu. Terus dikunci deui. Ini yang ke papan USB-nya disambungin juga. Sing pasnya. Tah gitu. Oke. Kurang dites deui sakali deui lamun misalnya masih keneh teu nyambung ya berarti kudu diganti fleksibelna. Wayahna ganti meureun colokeun deui adaptorna. Bismillahirrahmanirrahim, dihurungkeun deui laptopna. Kurang katampilan monitor, ieu mouse-na masih di kiri. Tah, masih di kiri mouse-na. Monitornya atas nyala. Oh iya masih ada CD Windows nah itu di dalam boot priority-nya belum dipindahin ke hard disk. Nah ya Kak detect tuh di kiri mah tuh itu mouse di kiri, coba orang pindahkan ke kanan karena tadi dibersihan. Bismillahirrahmanirrahim. Tah dicolokkan ke dia tuh han kene wae ya mah kudu diganti fleksibelna atuh teka detect terus dikumaha-kumaha ge teka detect putus sih kana meureun ieu teh goreng pisan teh da fleksibelna ya mah tuh ieu kateken meureun tah putus belah dieu tah tuh ngalipet fleksibelna tah belah dieu tah katinggal pisan tuh. Terus lah orang ganti wae nyari ganti nawe fleksibelna nya teka detect dah tuh tampilan monitor ge sama sekali teka detect berarti kudu diganti ya mah fleksibelna nya kapaksa wae install Windows kudu colok cabut keyboard jeung bawa keyboardna datang wae lah. Nah ke proses instalasinya dilanjut deui geus datang keyboard ieu mah dah reset colok cabut mah lila tuh we lah teu nyambung angger tuh teu nyambung tetep kudu diganti ieu mah fleksibelna. Kurang konfirmasi wae heula ka user nanti dilanjut lagi setelah dapat fleksibel yang baru ya. Oke, semoga tipsnya bermanfaat walaupun kondisinya memang sudah harus diganti, nggak bisa diakalin lagi fleksibelnya. Oke, cukup sekian dulu untuk video kali ini. Terima kasih banyak sudah nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.